Kung ipapadara ko sa imo, medyo malaba. Basta less than 100. Oo. Oo, ne. Kan inot na panahon, mas simple, mas magayon, ang buhay tuninong palibot maunahon. Ang pag-iribahan, sagpod kagadanan. Ang gamit ang mga bagay, simple ang mga ngaran. Madali sa nang ipasabot, ang laod kan sa diring buot. Gusto ko daw balikan sa mga nakaaging aldaw. Kaito, ang home pig-iistaran, ang Windows pig-duduk ngawan. Kaya ang friend na pig-ilusyonan, sa Windows pig-haharanahan. Ang Word sa kong tataramon, sumpa na may pagpalaom. Dawa minsan kamong magdo, daay na nung ka maaando. Nabing enter, tirtahan ang lalaugan, bakong duduungan. Tiklado kan piano ang keyboard, higdaan ni nanay ang motherboard. Kalo ang apod sa header, bakya ang apod sa footer. Ang desktop pigpapatungan, kan notebook na susuratan. Ang laptop kulkulan, kan padabang may kamunduan. Ang spreadsheet higdaan, ang cell karsel na kulungan. Ang BlackBerry Buda Apple, mga prutas na pigkakaon. Ang halod ang apod sa worm, na nagkakaon kan spam. Virus ang may darang flu, ang program ay TV show. Para sa kinu ang mousepad, ang bag naglalayong na sublat. Ang memory, pagurang napapara, ang hard drive, biyaheng halaba. Kung may 3 inches kang floppy, dapat patago ka kung magwiwi. Mga bayong ba ang Twitter, waitress ang apod sa server. Ang web, harong kan lawa, ang net, pagdakop kan sira. Ang pako, pigbabakal sa hardware, glue ang pandukot sa wallpaper. Ang burn, pagpalaad kan kalayo, ang pirate, pigsusulo sa impyerno. Pag-edit profile ang kaipuhan, plastic surgery ang padumangan. Ining bagutang mundo, masyado ng komplikado. Sa panahong pabago-bago, nagbabago man ang tao. Ang mga pag-iribahan, sagpod sa nang namamaanan. Ang gamit, ang mga bagay, baliktaran ang mga ngaran. Ang ugali, ang katotohan, dahil mo na masasabutan. Natasiring na ang kariribukan, kainin sa tuyang kinakban. Mga tao ngunyan, gari mga lawa, nasa website nakatingara. Aldaw banggi na sa internet, nangangalumata kapipindot kang text. Dati ang surfing sa ukol kan dagat, ngunyan sa web nagkakawag-kawag. Sa Facebook ang buhay nakaladlad, daing pigtatago si irip pati kalag. Dai pa kasiguro na mag-invite a friend, baka sa aga ika pa ang ma-unfriend. Ang search, find, like, budaon, dati mga kataramong pangrelasyon. Ngunyan gamit na sa pagnegosyo o dawa pa sa anong trabaho. Pag dai ka nakalink o internet, maglikay tatibaad madelete. May mga sa bits and bytes agason, memory kan iba pirit hahakbason. Dai ka maka-escape daing dulagan, nagugugol sa inman paduman. Ang username pakaingatan, tadawa password na uukudan. Ang mga hacker palang ngunyan, ang pagtitigbas bako ng kakahuyan. Pag gustong mag-share, pag gustong i-share ang pag gustong mag-share ang kaakian, ki-message o sikretong kaugmahan, kung sain-sain na gilid o tambayan, mahihiling na nagbubututan. Ang pag-update status na gigibo, dawa daing rehistro sa munisipyo. Lawas na bados,
pandok na marusot, nare-retouch sa Photoshop. Sa kung aldaw, pwede nang anihon ang ubas na sa farm bill itinanom. Twitter na ba yung naging Angry Bird? Playground kan kaakian ang battlefield. Paano na daw mahalong ang tablet? Bako nang sadit naman sanas ang applet. It's a weird, wide world talaga. Ining palibot kong makabua-bua. Utibad ako man sana ang nagugurang, mentras nagiging aki, ining kinakban. Yan.